A terra con il parcheggiato sul camion. Quale camion? Quale camion? Ma cos'è successo? Ah, è andato a sbattere. Vediamo lui. No, raga, aspetta, non capisco, non capisco. Buono. Aspetta, Franklin! No, raga, non ce la faccio, ragazzi. Ragazzi, no, è difficilissimo, raga. Oh! Eh, vabbè, ma... Vabbè, ma... Però, per un millimetro... Guarda quello che non ce l'ha fatta! Ma quello non ce l'ha fatta! Eh, raga, ma io non ce l'ha... E' buona? No! Ma non riesco a darci sopra dritto! Eh, ma cazzo! Ma come fai a fermarti bene? Ma non si può, ragazzi. Ragazzi, non... Ma io non... Non c'è un cazzo da ridere! Eh, ma cazzo! Ma non rimane fermo! Ragazzi, ma... Ho capito, ma... Cioè, io lo tocco anche il camion, figa, però non... No, troppo basso... Cioè, così ci atterri bene, brutto coglione! Allora, scendere più velocemente si può fare... Merda, merda, merda! Camion, camion! Ho capito, ma come cazzo stai dritto? Ragazzi... Non fare nulla! Questo è buono! No! Perchè? Perchè? No! Ed è sopra! No! Era sopra! No! No! Ma dai! Ma non è fatto apposta qua! Do it! Just do it! Just do it! Make your dreams a true! Just do it! Seiiiiiii Grande!!!! E ce la fa! Wuuuuuhuuuuuuu Seeeeee Put it there, the water tank turned parking lot take it down ORCHAVRALA Mette il bruciatore! PORCO DIAT!!! Mi fa cagare salva al mondo mi fa cagare questa missione di merda mi fate cagare voi due pezzi di merda Dai non si può no non si può No non si può fare non si può fare Se vabbè porco dia porco dia porco dia Ma neanche quando trovi figagliare lasci in offerta all'eslunga c'è così tanta gente poi quella merda di Ma di merda del culo merda fa cagare al cazzo fa cagare al cazzo The song I know only the first part of song is Ingo berlingo nel culo te lo spingo Nice okay try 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 to To sing with me this song you know ingo berlingo Ingo berlingo nel culo te lo spingo Nel culo vero stingo Ingo berlingo nel culo te lo spingo Ok nice nice simil simil no no not perfect but good Che ci qualcosa di meno Si dico alla clave che si lo spingo Sì vi dovete dire che ciò spingo Sì vi dovete guardare i nuni che non ciò spingo Che si è andata oggi so tanto una scala di vedere Sto tanto a giocare con lei Zuuuuuuuuccaaaaaaa Dai che andiamo Grazie a tutti!